hommikust. Täna hommikul ma panin omale seda concealerit. Ainult concealer, mitte midagi muud ei ole. Ja ma ostsin Maximas vist oli mingi soodukaga. See uus, vist on uus või? Maybelline Lifter concealer ja täitsa hea. See oli 3 erinevat tooni, mingi 20, 30, eks oli 23. Ja kuna seal testrit polnud, siis ma olin mingi, et okei, kiire ChatGPT. Ja ta ütles, et 20 ja 30 on nagu suht sama, aga kui sul on pigem, või noh, kui sul on vaja katta sinakaid, lillakaid toone, siis pigem võta 30. Võtsin 30 ja minu just väga hea. Ja täna on selline hommik, kus ma soojendasin üles oma viljakohvi mikroonis. Ja siis mul tuli 100 asja vahele. Ja see on ikka jälle külm. Ja ma ei viitsi seda uuesti hakata soojendama. Nii et jomme niimoodi. Üllataval kombel täna läks uni kell 5 ära. Ma ei tea, Sonja magas 7:30. Ma siis kuulasin oma autoraamatut natuke. Muide, eelmises vlogis mainisin, et ma tahtsin teha selle 3. samba. Tegin ära eile, siis kui Sonja panin magama ja tegin selle siis ära. Väga lihtne on see lihtsalt kättevõtmise asi on ju ja mõelda, mis summad sa tahad iga kuu maksta sinna ja that's it. Rohkem jällegi. Ja varsti tunni aja pärast peab hakkame minema oma Sonjaga siis tema huviringi. Jah, sinna huviringi lähme. Eile panin kuulutus, või mitte kuulutuse, aga ma panin Instasse üles, et ma annan ära 2 IKEA söögitooli, üks on vanemate juures, teine on meil kodus ja mõlematele juba tulid soovijad, mille üle mul on mega hea meel. Ma tihtipeale annan ka Instas ära hästi palju riideid, väikseks jäänud riided Sonjale. Mõndasid me pole nagu jõudnud kandagi, mingid jalanud näiteks olid või siis riided, mis on väikseks jäänud ühesõnaga. Kas siis kantud või mitte kantud on ju. Ja ma panen ka jagasse ülesse paremad asjad, mis võib-olla kannatab, ma ei tea, kas või 1 euro eest müüa. Mõned asjad on ka tasuta. Et kui sul on laps eeldatavalt tüdruk, sest et enamasti on seal ikkagi roosad riided nüüd juba selles vanuses, siis mine vaata jälgi mu jagakontot ja kui ma panen sinna midagi ülesse, siis võid mulle kirjutada, et kas saaks tasuta või siis mine jälgi mind Instagramis, seal ka tihtipeale ma kirjutan kohe, et siin on jagas, on asjad üleval, need ja oma jälgijatele annan tasuta ära. Lihtsalt postikulu eest siis. Mul praegu kotitäis riideid seisab, ootab ära andmist. Vankris magab paremini. Rõnjuppe. Sonja, mis sa teed, kooki või? Jaa, näita, mis sul seal vormis on. Kuule, sa oled siin söönud liiva, jah? Kuule, krikistad hammaste vahel. Kas sa teed kooki emmele? Teed, jah? Mis kooki sa teed? Sonja. Sonju. Mis kooki sa teed emmele? Emme. No, mis sa sinna sisse paned? Tjuh!
hääled käivad, siis ma panin nõudepesumasina tööle. Aga täna väga midagi vloginud ei ole, sest et peale hommikust seda tantsutundi ja õues mängimist John oli pea ära. Ja siis tal oli paha tuju. Tegelikult seal tantsutunnis juba oli tal siuke natuke paha tuju alguses. Ma ei tea jällegi, kas ei ole ammu käinud. Kuigi tegelikult ma käisin eelmine nädal. Või siis ta oli lihtsalt, tegelikult ta tahtis õuetäiega minna, ta vahepeal nuttis ka seal õues, tahtis lombis hüpata. Vot. Ja aga praegu tundub okei olevat. Vaatab seal oma raamatuid. Ja ma eile panin kuulutuse ülesse, mis kuulutuse Instasse, mis rääkisin ka nendest IKEA-toolidest. Ühesõnaga ma andsin ühe ära Karolale ja teise ma annan oma sõbrannale. Ma pean seda Kehrast ära tooma ja siis Karola. No muidugi, ega ta tühjade kätega ei saa ju, kui raha ei võeta, siis tuleb midagi muud anda, onju. Andis mingi uniku asju meil, siin ma ei ole veel vaadanud. Ma panin Sonja eest nüüd peitu kappi. Mis meil on siin? Sonjale on väiksed snäkikesed. Siis on 4 vilja puder banaani ja mustikatega. Alati kulub ära, on ka hea kaasa võtta. Siia on selline nunnu. Selline fruit bar. Strawberry flavor. See tundub päris hea. Või noh, muidugi pakendatud on väga hästi, onju. Ja siis midagi emmele ka. Vaseliin. Väga hea tegelikult, sest et mul huuletooted hästi vähe ja tegelikult vaseliin on nagu ja proovime ära ka teha. Mul on, mis asi mul on üks mis ta on Kielsi oma. Aga see on vist mingi tooniga, nagu ma aru saan. Rosa. Lõhnab küll hästi. Ma ei tea, kas ta on aru saada, muidu valgus on ka siuke nagu ta on. Aga lõhnab täiega hästi. Väga hea. Nii, nüüd üks väikse tänutähe. Mis tänutähe, jah. Et saime. Aga täna vist ei vlogi enam midagi, me oleme kodused ja loodame, et Jonni tuju läks üle. Et nüüd ainult hea tuju kuni jõuneni. Ma vist kunagi mainisin, et sellel Ronilal on mingid lisad. Üks nendest lisadest on selline. Kuku! Nii-öelda mingi majake või no onni saab teha. Teiselt poolt on mingid lillekesed. No ei saa lahti teha praegu kappi. No said. Ja siin on Liumägi ka. Tea, kas ma toon selle välja või? Toome Liumäe välja või? Ja lähme toome siis. Nii, Liumägi on nüüd väljas. Nii, Sonja ettevaatlikult. No, saad ise. Sa oled nii osav juba. Et siuke hullult ronida meeldib. See saab erinevalt 3 tasemele siis panna. Või noh, iseenesest saaks selle redali külge ka, mis seal teisel poolel. Aitäh! Aga noh, meil on siiapoole need 3 taset. Ja tegevust küll ja veel sellise vihmase ilmaga. Meeldib sulle? Meeldib või? Jah? Okei. Võta härtast kinni. Ettevaatlikult on ju. Ta saab hästi, jah? Piu!
aeg on minul. Aga enne ma mõtlesin, et ma proovin ära selle näopesuga, selle vahu. Nii, avamisest 6 kuud kehtib. Tegelikult ma tahtsin seda kreemi ka vaadata. Sellega on ka pool aastat kehtib avamisest. Ma ei tea, kas ma tahan selle lahti teha, sest mul on seda kreemiga, aga see on 12 kuud. Okei. Tegin selle jaanuaris lahti. Varsti saab pool aastat. Ei, ma ikkagi ei tee seda uut lahti veel. Ma kasutan selle ära. Ja siis teen selle teise. Aga seda võib küll proovida. Ootame. Nii sutlen näo veits ära. Tavaliselt, ma ei tea, seal kosmeetikakoolis, kui ma käisin, siis öelda, et ühest pumba nagu piisab, aga kui mõnus. Noh, see esimesed pumbad on alati nii, sealt ei tea, kas sealt tuleb midagi, on ju. Siis kui esimest korda kasutad toodet. Nii väga mõnus. Mul meiki küll pole peal, aga noh, ainult see concealer, mis ma hommikul panin, aga see on ka kuskil ära kadunud juba. Siis mahavõtmiseks on mul need siuksed käsnad. Need on tegelikult alguses, kas mul on siin, on ju. Alguses on need sellised mega õhukesed. Siuke alguses. Ja siis lased veelt läbi. Ja siis ta läheb selliseks käsnaks. Veits niuke skraap ka, et ei ole lihtsalt, et loputan maha. Võt, ongi aeg tegelikult see ära visata. See vana on üks veel siin. Viskan nüüd mõlemad minema ja võtan uue homme kasutusele. Ja ma panen kreemi ja seerumit. See on siis see Diori seerum ja Diori kreem. Need sobivad mulle väga hästi. Sest mu nahk ei ole väga pirtsakas ka. Et ükskõik, mis ma talle peale määrin, ta ei reageeri nagu halvasti. Ei ole seni reageerinud. Aga praegu kreemi hakka panema, sest ma lähengi pesus ka ära. Kiire duš ja siis lähen kuulan natuke raamatut ja magama. Tere hommikust, polegi jõudnud teiega rääkida täna. Nii kiire hommik oli. Noh, ise ennale tekitasin selle kiire hommiku. Oli vaja pesu pesta ja tahtsin koristada natuke.
Ja nüüd me oleme teel Mia Millasse. Lähme sinna mängu hommikule. Saame tunnike olla ja siis võib-olla saame sõbrannaga kokku. Vaatame, kas nad tulevad siia või ei tule. Kuna täna on nii hea ilm võrreldes eilsega, siis me lähme Jaapani aeda. Jalutame siin Kadriorus natuke mängisuues ja siis sõidame koju. Juba paar päeva tagasi mõtlesin, et need hirsid peaksid praegu õitsema. Teistes kohtades ma olen näinud, et nad õitsevad. Et siin ka ilmselt juba ütleme, vaatame. Joo, vares on see. Kell on 3 natuke läbi ja Sonja jäi 15 minutit tagasi magama. Ma ei tea, kas ta oli täna nii elevil sellest päevast. No, ta autos juba hakkas peaaegu magama ja ma silm vajus looja, aga ikkagi püsis ilusti ärkvel. Ja siis sõi kodus ja ei tulnud kuidagi seda und. 1,5 tundi lihtsalt jauras seal voodis, lalises oma ette ja tõmbles ja mis iganes oma jalgadega seal. Ja lõpuks siis hakkas nagu jonnima ja siis ma läksin tema tuppa, võtsin ta sülle ja momentaalselt tüübil silmad kinni ja magas. Aga eelmise video alla jäeti mulle kommentaar, et ma räägiksin kakskeelsusest. Et kuidas siis minu peres on see olnud ja kuidas siis praegu on Sonjaga. Ja ma võin ka rääkida oma õelaste kogemusest, sest nemad on ka kakskeelsed. Mu venna lapsed ainult ei ole. Sest neil on mõlemad vanemad, ütleme, on sellised pigem nagu eesti keelt kõnelevad, aga ühesõnaga alustame siis algusest. Minu isa emakeel on siis vene keel, aga ta räägib puhtalt eesti keelt ka. Ja minu emakeel on siis eesti keel olnud. Aga nii-öelda vene ajal siis eks ikkagi enamus mingil määral ikkagi oskasid vene keelt, ja kuna mu ema siis, ma ei tea, hängis rohkem venelastega ja lõpuks siis mees ka tal venelane, või mitte venelane, aga vene keelt kõnelev, siis sellepärast ta räägib nagu väga hästi vene keelt, ilma aktsendi ja kõigeta. Ja meie koduses olukorras siis, kui me olime väiksed, oli niimoodi, et vanemad omavahel siiamaani räägivad vene keeles. Ma ütleks niimoodi 90-80%. Ja meie siis, kui lapsed, me kuulsime seda igapäevaselt, aga mitte keegi meiega nagu ei rääkinud vene keeles. Ja siis ma veel mäletan nüüd hiljuti emaga midagi rääkisin, ma ütlesin, et kuidas, et nii imelik, et me nagu võtsime selle vene keele nagu vastu, kuigi meil ju praktikat kui sellist polnud. Ja siis ema ütles, et ükskord ta mäletab, kuidas ta ütles minu isale, et pane aken kinni vene keeles ja mul õde
selle peale vastas eesti keeles ma ise. Ehk siis see oli see hetk, kus mu ema nagu sai aru, et õde saab vene keelest aru. Ma ei tea, kui vana ta oli, aga jah. Ja meie peres on siis niimoodi kujunenud, et mu vend on siis kõige vanem, vennal ei olnud vene sõpru. Tema väiksena ei suhelnud vene keeles niimoodi, aga tal on siuke hästi tugev eesti aktsent küljes. Aga samas, kuna ta üldse koolis ja kõiges nagu oli hästi tubli, siis näiteks ta vene keele olümpiaadil üleriigiliselt sai esimese koha. Tal on see grammatika just nagu, ma ei tea, kas enam on, aga siis oli nagu hästi tugev ja selline, mida muud sa saad keeldada inimeselt, kes lõpetas keskkooli kuldmedaliga, ülikooli kraadid, kõik cum laude ja nüüd on tal doktorikraad, nagu jah. Et jah, lihtsalt see kõnes on tal nagu hästi tugev eesti aktsent. Minu õel, kes on siis järgmine vanuselt, temal on hästi palju vene sõpru siiamaani. Tema kohta võiks isegi öelda, et tal on võib-olla vene keeles suurem see sõnavara ja kõik. Samas kui kirjutamises ja lugemises, loeb ta võib-olla hästi tegelikult, aga kirjutamises tööd ikkagi mingid vead või nii. Ja siis olen mina viimane. Minul väiksena vanaema juures olid mingid vene sõbrad ka. Ja sellest siis võib-olla mul nagu natuke vähem aktsenti. Samas mingite sõnadega nagu lööb täiega välja ja on aru saada. Tegelikult isegi tavalises suhtluses on aru saada, et ma ei ole venelane. Aga mul ei ole seda nagu nii tugevat aktsenti, näiteks võrreldes mu vennaga, et me oleme kolmekesti nagu täiesti eri tasanditel selle vene keelega. Samas kui ikkagi eesti keel on, meil ei ole aktsenti eesti keeles rääkides, on ju. Ja siis mul mingi hetk, ma ei kasutanud üldse vene keelt, siis ta nagu kadus ära. Mingi poodides võib-olla, kui ma töötasin mingi klientidega, et siis jah, kasutasin. Ja nüüd siis Sonja isaga ja suheldes ja niimoodi on see vene keel jällegi rohkem tulnud, aga nüüd, kus me oleme olnud tegelikult päris pikalt lahus, on ju, ja me ju kirjutame inglise keeles, sest kirjutada mina ei oska. Ma loen ka hästi aeglaselt vene keeles, sest koolis oli niimoodi, et kui oli see mingi tutvustustund, esimene tund, siis kõik pidid oma nime ütlema, seal tutvustama ennast, on ju, siis mulle õpetaja ütles, et nii, sina ei pea käima tunnis. Siis ma olin mingi okei. Ja siis ma ei õppinudki midagi, kui nii võtta. Ja et mul jällegi selle lahus oldud aja jooksul ma tunnen, et tegelikult mul on vene keel halvemaks läinud. Et praktikat pole, siis paratamatult nii on keeltega, on ju. Ja näide siis minu õelastest. Minu õepoeg, kes esimesed oma eluaastad elas minu vanematega eestikeelses keskkonnas. Jah, ta nagu oskas vene keelt midagi, ta sai aru, aga tal oli eesti keel põhiline, nagu esimene keel ikkagi. Ja näiteks mingi video on ka kuskil, et kus ta vene keeles siis midagi ütleb, kus ta oli, ma ei tea, mingi 3-4, pigem 3, siis ta ütles vene keeles mingi lause ja seal oli nagu selline tugev eesti aktsent küljes. Aga peale seda mul õde siis kolis kokku ühe vene meesterahvaga ja ongi, kuna mu õel on hästi palju vene sõpru ja neil on venelased lapsed, on ju, vene keelt kõnelevad lapsed, siis paratamatult vene keel võttis üle ja nüüd eesti keel on tal tahaplaanile jäänud. Jah, ta käib eesti koolis, ta käis eesti lasteaias, aga ta on leidnud endale kõigist neist alati vene keelt kõnelevad sõbrad. Ja õues ka nagu väljaspool kooli siis on tal vene sõbrad. Ehk siis see kujundab nii palju tegelikult nagu, mis keel sul peamiseks keeleks saab. Et näiteks kas või lauseehitus, et ta just kirjutas siin Sonjale mingi kirja, et kui vene keeles öeldakse, et näiteks
ma armastan sind. Nojah, öeldakse ka, et ja люблю тебя, on ju, aga võib ka öelda ja тебя люблю, et mina sind armastan. Nagu eesti keeles minu arust see ei kõla nagu nii hästi, see ei ole nii sihuke tavapärane. Aga ühesõnaga ta jah, lauseehitus ja käänab valesti sõnu ja mingi no täiesti ulme lihtsalt. Ma ei saa aru, kuidas ta üldse koolis hakkama saab. Aga noh, siiamaani on välja vedanud. Ja no muidugi need YouTube'id ja igast asjad, et need on venekeelsed kõik, sest et jällegi seal on ju valikut on palju rohkem, on ju, mis teemadel videosid sa vaatad. Et Eesti, ma ei tea, kas lastel üldse tehakse midagi või? Noh, ala mingid, ma ei tea, et mängitakse seal ja siis mingit arvutimängu ja siis sa vaatad ja kommenteeritakse seal või mingid sellised täiesti jaburad saated olid, mida ta tegelikult nagu mõned aastad tagasi siin veel vaatas. Ja õetütrega on täpselt sama, et tema juba sündis siis selles nii-öelda teises leibkonnas ja seal oli vene keel oli väga palju rohkem kohal ja temal on samamoodi, et mu õde nagu ütleb talle midagi eesti keeles, mu õde räägib alati nendega eesti keeles, aga näiteks tütar tihtipeale vastab vene keeles, kuigi ta saab aru eesti keelest. Et paraku nii on läinud jah, nende 2 lapsega. Kuigi ma usun, et eks kasvavad suuremaks ja ikkagi tööturul ja kõik sellised on eesti keel, küll see tuleb neil on ju kuskilt ajusopist ja õpivad juurde. Aga jah, neil on hetkel on vene keel võtnud üle või tähendab, poisil on üle võtnud vene keel ja tüdrukul ongi kogu aeg vene keel olnud. Ma ütleks, et isegi ta on tema esimene keel. Ja Sonja puhul on midagi veel vara öelda. Ta saab küll vene keelest aru. Mitte küll, ma arvan, nii hästi kui eesti keelest. Ega ta eesti keeles ka ju lõpuni vaata kõike veel ei mõista, kõiki sõnu. Aga jah, tal on mingid sõnad on külge jäänud. Ongi see süüa, puder, auk. Ja ta hetkel on see iga, kus ta ütleb järgi kõiki sõnu. Et sellised lood, ühesõnaga. Et ma arvan, et Sonjast tuleb siuke nagu mina, sest et kui ta on enamasti ongi minuga, minul on eesti keelt kõnelevad sõbrad, aga samas tal ei teki ka raskusi vene keelt kõneleva inimesega suheldes. Et jah, jällegi, ma ei tea, võib-olla ta leiab mingi vene keskkonna, mingi sõpruskonna, vaata, kus ta hakkab suhtlema ja samamoodi areneb edasi, nii nagu mu õel oli, et me kunagi ei tea, aga kindlasti on tal see alus olemas, et saada hakkama nii eesti kui ka vene keele keskkonnas, mille üle mul on väga-väga hea meel ja ma väga tahaks talle seda inglise keelt ka hakata siis kuidagi kodeerima, aga ma ei ole sellega nagu tegelema hakanud, et ma ei tea, kas nagu ainult kui ta vahiks mingid multikaid ingliskeelsed, kas sellest nagu kindlasti see ei tuleks nagu kahjuks, aga kui palju see nagu päriselt annaks talle. Et ma vaatasin, et on mingi nii-öelda huviring, siuke nagu kool, kus siis juba jah, päris pisikestele tehakse siis neid tunde, õpivad seal inglise keelt ja hispaania keel oli ka seal, aga hispaania keel ma pigem võtaks esimesena inglise keele. Aga jah, seal ongi see, et seal on kindlal päeval nädalas, aga mul selle töögraafikuga on nii, kuidas on, et ma ei saaks seal käia. Ega see väga odav ka ei olnud. See oli mingi 500 millegagi euri või, kui ma õigesti mäletan. Aga eks need keeled tulevad ja lihtsalt jah, võib-olla endal on tulevikus kergem, kui tal vähemalt seda kuulmist on ja sellega ju õpid selle hääldamise ka ära. Aga ma lähen viskan pikali, puhkan natuke, enne kui Sonja ärkab.
kell on 3:30 juba. Ma ei tea, mis kell ta ärkab muidugi. Aga pärast me lähme mu õe juurde ja kuna ma olen siin praegu rääkinud sellest kakskeelsusest nii kaua, siis ma ei tea, kui pikaks ma seda vlogi enam venitan. Okei, ma ikkagi ei läinud kuhugi pikali viskama. Ma tegin hoopis smuuti ära. Panin ühe banaani, piima ja siis mul on selline smuuti segu. Panin seda natuke ja seal on sees on spinat, aga ma panin ühe spinati veel juurde. Ja tuli siis siuke. Ma jätan Soonjale ka natuke. Ja ma ostsin mingi eelmine nädal. Ostsin Maximast sellise asja. Spiruliina. Need ma panen enda omasse veel seda sisse. Ja siis teeme... Ma proovin enne. Vaata. Panen tassi sisse. Tegelikult ma ei usu, et see spiruliina mingit väga maitset, mingit erilist maitset annab. Aga proovime järgi. Natuke mõru on. Mega vähe nagu. Näeb välja nagu mingi... See ma ei teagi. Näed see... Siuke nagu mingi... vetika kalalõhn, aga mega roheliseks selle kõik. Ikkagi siuke vetika maitse tuli juurde. Aga ei midagi hullu. Aga siin vist oligi kirjas, et kus eesti keeles on nüüd. Üks teelusikas. Jah, lisada smuutidele, jogurtitele, salatikastmetele ja nii edasi. Et siis tuleb hakata smuutisid tegema. Sest mingiste kastmesse ma küll ei saaks seda panna. Ikkagi liiga palju. Ma arvan, peaks kogu sellele, peaks selle veel siia juurde panema. Siis oleks okei seda juua. Praegu on ikkagi seda küll ära juua vist niisama. Mitte niimoodi. Ma tahan ja siis jõa pese. Lenda tädi juurde. Lipu aitab. Mis mängid? Laupäeval või? Reedel. Reedel juba, Tänal nädalavahetus. tõi. Ei, reedel tõi. Homme peab tooma emme. No, homme saab nädal aega. Oi! See puks oli siis. Teema minu käes ülgab
vibe siin või, ma ei saa aru. Давай. Tule. Папа Александрычок. Tee niimoodi, Sonja. Mingi eesel oled. Oota, seisa nüüd hobune. Seisa eesel. Gregor, see... Vaata ette. Opsi. Tubli. Tee patsu. Tubli. Hea poiss. Järjekordne päev ongi jõudnud õhtusse ja kodus ma ei jõudnudki õhtul midagi teha, sest et õde kutsus külla ja noh, tal olid mingid joped seal, mida Sonjale tahtis anda. Siis me käisime seal ja kuna ilm oli nii hea, siis me olime õues ja käisime poes, sõime jäätist. Siis olime neil külas ja lõpuks kell oli märkamatult 9 ja me tulime koju ja võtsin Tripoli kaasa. Ehk siis meie kutsa on meil tagasi kodus. Muidugi õetütar oli natuke kurb, et võeti juba ära. Ma ei tea, alguses, noh nagu ikka, alguses ei saa vedama, pärast ei saa pidama, on ju. Aga kell on juba 11 ja et ma lähen ka magama ära. Ja tuligi jälle selline vabade päevade tegevuste rohke vlog. Ja üks asi veel, mis ma tahtsin mainida selle kakskeelsuse kohta. Et ma ei arva, et nagu kõik inimesed, neil on nii-öelda hirm, aga ma tean, mõned on küll, et issand, et äkki mu laps nagu ei hakka oskama eesti keelt või et nagu, ma ei tea, võtab selle teise keele üle, mis iganes see nende koduses keskkonnas on. Et ma ei saa öelda, et see on nagu mõttetu hirm, aga ei tasu karta, et laps omandab selle keele, mis tal, ütleme, vaja on, on ju. Et muidugi alguses on seda segadust võib-olla, et kasutab teise keele sõnu või et nagu kasutab seda kuidagi käänamist, pööramist, võib-olla nagu laenab teisest keelest, aga ajapikku see aju jõuab järgi. Ja näiteks mu enda töökaaslasel, ta on Kolumbiast pärit, ehk siis tema emakeel on hispaania keel, naisel on eesti keel, pluss nad omavahel räägivad inglise keeles. Ja ma küsisin ta käest ka, et tal nüüd laps sai 3-aastaseks, et noh, kas ta nagu räägib puhtalt, noh, niivõrd-kuivõrd on ju puhtalt nagu eesti kui ka hispaania keeles. Siis ta ütles, et jah, pluss ta saab aru inglise keelest, sest jällegi ta kuuleb seda igapäevaselt. Nii et lapsed on nagu käsnad, lihtsalt mida rohkem, seda parem. Aga nüüd küll lõpetame selle vlogi ja nüüd võib-olla tuleb natuke pikem paus kui nädalane. Nii et näeme teiega varsti uuesti. Tšau!